Awak nak bincang ke tak mau bincang ni? Sekali je saya kena bincang. Kalau nak bincang, pergi masuk kerja, hari Sabtu datang jumpa saya. Kalau awak rasa awak nak buat juga, yang Indon ambil nama balik. Mas Farhan sendiri malu para sahabat. Mas Farhan sebagai TKI yang ada di Malaysia ini, Mas Farhan tak pernah meminta menaikkan gaji. Bos dekat Malaysia itu tak tutup mata para. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semua sehat-sehat sahaja. Dan yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu sokong di channel Mas Farhan. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malapetaka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, ada sebuah video yang di-tag di TikTok Mas Farhan tentang pekerja daripada Indonesia yang bekerja di bagian ladang sawit dan katanya mogok kerja para sahabat. Dan di sini Mas Farhan malu sendiri sebagai rakyat Indonesia sendiri yang tumpang bekerja dekat Malaysia. Kok perangai seperti itu kok dibawa ke Malaysia ya para sahabat? Kalian itu harus sadar diri ya. Di dalam video ini kayak seperti demokrasi di kampung sendiri macam itu. Kalau memang tak mau bekerja, yang tak mau bincang, balik sajalah ke negara asal macam itu. Di dalam sebuah video yang seperti meeting terbuka di sebuah di sebuah ladang macam itu para sahabat, di sebuah lapangan macam itu. Kalau dekat Indonesia itu semacam pemain macam ada basket macam itu. Kalau dekat Indonesia dipanggil lapangan macam itu. Tapi di situ kok malah seolah-olah yang daripada Indonesia itu kok seolah-olah narasinya itu ya udah balik aja gitu, balik gitu. Udah kalian itu mau kemana? Di Indonesia itu sekarang banyak orang yang nganggur, tak ada kerja. Kalian itu duduklah elok-elok dekat negara Malaysia. Kalau kalian itu ada dokumen, semisal kalian tak cocok dengan pekerjaan kalian, kalian ajukan kepada agensi masing-masing. Kalian itu minta pindah kerja macam itu. Kalian itu tak usah membuat hal yang perangai yang tak baik. Intinya seperti yang dikatakan oleh toke yang ada di Malaysia tadi itu ya, yang dikatakan toke di dalam kebun sawit itu. Semisal perangai-perangai yang ada daripada kampung kalian itu jangan dibawa dekat Malaysia. Memang sudah betul para sahabat yang mereka cakap. Kalian itu harus bersyukur karena sudah boleh bekerja dekat Malaysia. Syukur-syukur kalian itu mendapatkan dokumen yang sah dekat Malaysia. Dan buktinya para sahabat, apabila orang Malaysia ataupun bos Malaysia dicabar seperti itu, tengoklah ini videonya, apa yang akan terjadi. Banyak operasi sampai di hutan-hutan para sahabat. Dan teman-teman penasaran seperti apa videonya. Ini dia videonya. Awak nak bincang ke tak mau bincang ni? Sekali je saya kena bincang. Rakaman video menunjukkan sekumpulan pekerja ladang warga asing Indon membuat mogok kerana tak puas hati dengan gaji mereka. Bila bos ladang cuba berbincang, mereka langsung tak terima. Dalam kalangan pekerja yang mogok ini, ada pula kaki yang menghasut makin memburukkan keadaan, menyebabkan perbincangan langsung tak boleh jalan. Akhirnya, bos ladang buat keputusan untuk memberhentikan mereka semua. Ruangan komen penuh dengan warga yang bersetuju dengan tindakan bos. Ramai kata kalau dah tak nak berbincang dan lebih suka ikut kepala sendiri, memang patut dibuat. Ada juga yang menyindir perangai negara asal dibawa masuk ke sini. Akhirnya menyusahkan diri sendiri. Sebahagian warganet kata lebih baik bos ambil pekerja baru yang lebih mudah berbincang dan tak buat hal. Kaki hasut pun tak ada. Sekarang bos dah buat keputusan, ladang boleh terus beroperasi tanpa gangguan pekerja bermasalah. Awak nak bincang ke tak mau bincang ni? Sekali je saya kena bincang. Kalau nak bincang, pergi masuk kerja, hari Sabtu datang jumpa saya. Kita tak ajar malam macam ni kat sini. Okey, masuk kerja hari Sabtu saya datang, kita bincang sampai pukul berapa pun kita boleh bincang. Jangan buat amalan macam ni kat sini. Saya tak kira awak pekerja doktor ke, awak pekerja indoor ke, amalan macam ni saya tak suka. Kalau awak rasa awak nak buat juga, yang Indon ambil nama balik.
Sini boleh. Tolong ambil gambar kita. Jabatan Imigresen menggempur penempatan haram pendatang asing tanpa izin parti di ladang kelapa sawit seluas 0.6 hektar di Setia Alam awal pagi 18 Februari. Operasi bersepadu bersama pasukan gerakan UMNO PGA Jabatan Pendaftaran Negara JPN, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dan Majlis Bandaraya Shah Alam berjaya menahan 132 parti warga Indonesia dan Bangladesh berusia antara 9 bulan dan 60 tahun. Serbuan ke atas penempatan haram yang lengkap dengan kemudahan seperti surau, kedai sepaneka, kedai makan serta bekalan air dan elektrik bermula kira-kira jam 2.30 pagi dan berakhir jam 5 pagi. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Imigresen Jafri Embok Taha berkata, operasi membabitkan 220 pegawai dan anggota yang mengepung kawasan berpagar menggunakan penghadang zinc. Beliau berkata, siasatan awal mendapati pemilik tanah tempatan dipercayai membekalkan elektrik kepada penduduk di penempatan itu. Nah, kan aku dah kata dan tak payahlah kalian itu menyibuk tentang apa kalau gaji itu kalian. Bos dekat Malaysia itu menengok kerja kalian. Kalau kalian itu kerjanya rajin, kalau setahunya Mas Farhan itu sudah 5 tahun lebih duduk dekat Malaysia bekerja. Mas Farhan tak pernah meminta naikkan gaji saya macam itu. Mas Farhan tak pernah berkata kepada manager ataupun ke supervisor ataupun ke bos Mas Farhan sendiri. Mas Farhan tak pernah mengatakan, bos gaji saya naikkan segini, gaji saya segitu, kerja saya susah. Saya tak pernah para sahabat. Kadang setiap tahun sekali ataupun sebelum 1 tahun, bos itu sudah menengok kerja kita. Mereka itu ada CCTV di sana, di sini. Itu pun kalau dekat kebun sawit pun itu ada mandor seperti ada kerani macam itu. Itu sebagai CCTV, oh ini kerjanya juga bagus macam itu. Kalau semisal tak macam itu sistemnya misal sistem borong macam itu kan, ke seberapa tanda gitu. Kalian itu ngomongnya baik-baik para sahabat, tak perlulah menyibuk tentang apa ya seperti unjuk rasa macam itu, seolah-olah memprovokasi kepada orang macam itu. Itu tak baik para sahabat. Perangai yang ada dekat kampung jangan bawa ke negara orang macam itu. Semisal orang Malaysia memang tak suka kepada pekerja Indonesia, masih banyak loh, karena Malaysia ini memang banyak pekerja dari Nepal, dari Pakistan, dari India, dari Myanmar, dari Bangla, dari Filipina. Pokoknya masih banyak lagi para sahabat yang mau bekerja dekat Malaysia ini. Karena memang kalau dekat Malaysia ini bisa dikatakan sudah negara maju dan rakyatnya itu sejahtera para sahabat. Tak macam dekat kampung aku macam itu. Makanya buat sahabat-sahabat Mas Farhan yang memang sudah bekerja dekat Malaysia, kerjalah elok-elok, tak perlu tak perlu menyibuk tentang gaji. Kalian itu sudah tahu sendiri nanti kalau mengikut skill. Intinya kalau skillnya kamu kerjanya main-main, macam mana nak mendapatkan gaji yang besar? Kerjalah elok-elok, disiplin, rajin, jujur, dan juga intinya rajin, disiplin, dan jujur macam itu para sahabat, dan juga semangat untuk bekerja macam itu. Bahwasanya kalian itu memang butuh duit, butuh uang macam itu. Kalau kalian itu bekerja semangat, kalau kalian itu kerjanya tak selu-selu macam itu, bos itu sudah tengok sendiri para sahabat. Buktinya Mas Farhan tak pernah meminta menaikkan gaji saya, naikkan segitu. Dinaikkan sendiri para sahabat. Mas Farhan itu cerita dari dari lubuk hati yang dalam. Kalau Mas Farhan tengok sebuah video kayak gitu, kok kayak malu gitu ya, nengok video kayak gitu, kok minta naik gaji gitu. Intinya, bos dekat Malaysia itu takkan tutup mata kalau kalian itu rajin bersahabat. Mungkin itu sebuah nasihat kepada para sahabat. Intinya jangan sampai masuk secara ilegal, apalagi kalau memang sudah masuk secara halal, tak sesuai dengan pekerjaannya. Minta komplain kepada agensi masing-masing. Agensi lapor kepada agensinya, saya tak betah kerja di sini, dan ajukan apa keluhannya, cakap sama agensi, biar agensinya yang cakap kepada mereka. Kalau mereka tidak menyetujui, kalian akan dipindahkan ke kilang yang lain atau ke sektor yang lain para sahabat. Tak perlulah
Kalau kayak gitu kan yang kena imbasnya semua orang Indonesia. Dan kalau sudah kena tangkap sampai kayak gitu, lintang pukang ketika melihat jabatan imigrasi kan kasihan pula para sahabat. Mungkin videonya sampai di sini. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.